Maar het is immers contané du genre, moi, meravech. Dominique Strauss-Kahn. Non? Ja. Maro et Dominique Strauss-Kahn. En weer de Dominique Strauss-Kahn, vit beatos da vea président de la République Hervé Benak. Mais de... Bon, si a newa plijou er mechade en betegrei setu, bon, ja. Maro Dominique Strauss-Kahn a marvedie ar pap koos beneat huezik. Marvedu do am eus de. Non ket vid larat, met ket a hout. Ja, setu nengava du do dirak dor ar barados. Son père et tigeri an nor, hag e houlen digantan ar piou, ar betrag, ar penaos. Bon, Dominique Strauss-Kahn, amant zo ar gador der, e barados e kichon ar son Joseph, hag ar wechas Marie, hag kemen sent zo, hag pa mom goz yek a jezur, hag beneat c'hwezek vareon da nivern. Setu Dominique Strauss-Kahn, loch en en had e fond da gemer I blas e kichon ar wechas yek. Hag beneat c'hwezek had pleg a diven ne vale ket gwell fondus e fond trezeg a nivern. Bon, et o vetek a nivern. An de war lec'h, ka jezur, ne oa ket kemet a brez labour war son père, a gen ober an tamm zel deus I galierou. O merd korki, derme nous an drompat. A c'hontral ne oa glead din bergret. Beneat c'hwezek a oa I blas amañ barados, hag Dominique Strauss-Kahn a oa I blas da nivern. Setu o hast a buan telefoni da nivern, da lara bon, digas, hag e tispleg ar perag hag ar penaos evel just, hag e lara digasit din amañ ar buan ar gwella, beneat c'hwezek, enaz amañ I blas amañ barados, a me had a gas der Dominique Strauss-Kahn da nivern ar buan ar gwella. Setu gret evel oa larat, ar pap beneat c'hwezek o kemer an ent deus an nivern etrezek ar barados, loch enor a bale fondus, a Dominique Strauss-Kahn o kemer an ent deus ar barados etrezek an nivern. Pliget a rei ben had, ne vale ket e di voutas, bet bon, tamm mes ra renke mon varent an nivern. Pa oan n'engavad war dro an taren, n'engavad o daou e samblas, chomet a zad ober ar pennad koz. Beneat c'hwezek o displega penaos, ya, dec'h son père oan an drompat, a me meus gret kemet a vat war an tamm douar amañ, e pad bet pap, pad nou ket pet la, patati a patata, bon. Ya, konton a had a font ar barados ye. Bremañ a lare beneat c'hwezek, me zo e font gavet va vlas gwir e kichon ar wechas. A lare Dominique Strauss-Kahn, duont an eus gwechas e beken. Na gant a unan goz,